Хаумһыҙып сәләм телеканалында Ишимбай яңлыктары студияла Лилия Әділбаева бүгінгі сығарылышта. Ишимбайда һава десант ғаскәрҙәре көне билдәләнде. Идел-Нефтимаш яңы бейеклектәр яулай. Районда урап йыйыу эштәре йылдан бара. Хайран ауылынан Мәрйәм Иҫәнова 95 йәшлек юбилейын билдәләй. Йәй ҡәҙере емеш еләктә. 2 август ил десантсылары һәм һава десант ғаскәрҙәре ветерандарының һөнәри байрамы. Десант ғаскәрендә хеҙмәт итеү физик әҙерлек менән бер рәттән белемле, рухи яҡтан көслө, илһөйәр булыуында талап итә. Сөнки десантсылар һәр саҡ алдынғылар рәтендә. Ҡалабыҙҙың Ленин майҙанында тап ошондай кешеләр йыйылды. Был көн быйыл 91-нсе тапҡыр билдәләнә. Йола буйынса байрам хәрби бурыстарын үтәгәндә һәләк булыусылар иҫтәлегенә ҡуйылған һәйкәлгә сәскәләр һалыуҙан башланды. Зәңгәр Биреттә районда 200-дән артык иҫәпләнә. Уларҙың һәр береһе тыуған ил алдында изге бурыстарын үтәп, хәҙер инде матур ғаиләләр ҡорған, балалар үҫтергән. Әммә хеҙмәт иткән йылдары мәңгелеккә уларҙың күңелендә һаҡлана. 91 йылда Азербайжанға ебәрделәр, горячий точкаларға. Шунда ярты йыл булдым. Шунан һуң уже Прибалтика Каунас ҡалаһына ебәрделәр. Уже аҙаҡҡы хөрмәт итеү шунда булды. Шунан уже мин шул ҡаланан, Каунас ҡаланан Литванан увольняться итеп ҡайттым инде. 2007-2009 йылларда Ростов-на-Дону 22-нче гвардейский бригадала спецназ гаруат хеҙмәт иттем. Миңә файҙаға тейҙе инде шулай. Бөгөн мына 91-нче йыл беҙҙең десантникларҙың көнө. Шуны үткәрергә митингка сыҡтым инде. Идел-Нефтимаш яуаплығы сикләнгән йәмғиәте бай тарихлы ойошма. Уның тарихы 1977 йылға барып тоташа. Ошо көндәрҙә унда 7-нсе электр приводлы мобиль ҡулайма төҙөлгән. Рәсәйҙең башҡа төбәгендә был ҡулаймаларға аналогтар юҡ. Идел-Нефтимаш яуаплылығы сикләнгән йәмғиәтендә Рәсәйҙә берәү һыналған. Йөк күтәреүсәнлеге 250 тонна булған. Нефт һәм газ скважиналарын быраулауға тәғәйенләнгән. Быраулау тәрәнлеге 4,5 метрға тиклем еткән мобиль ҡулайламаһы етештерелә. Ишимбай районы хакимиәте башлығы Азамат Абдрахманов ҡулайламаның мөмкинлектәре менән яҡындан танышты. В масштабе Российской Федерации мы единственные, это гордость ишимбайских наших промышленников, нашего завода Идел-Нефтимаш. Поэтому отрадно то, что уже это 7-е по счету изделия пробировали, посмотрели, как говорится, совершенству нет предела. Технологик процесстар һәм ҡорамал менән идара итеүҙең автоматлаштырылған системаһы юғары хәүефһеҙлек шарттарында ҡыҫҡа ваҡыт эсендә скважиналар төҙөргә булышлыҡ итә. То есть это позволяет поставить на нее мобильную буровую установку, и когда нужно с одной пробурить скважину, и потом, когда нужно переехать на другую, не разбирая мобильную установку буровую, она перемещается на соседнюю скважину, и сразу начинается бурение следующей скважины. Вот. Процесс занимает порядка 10 часов, если нужно переехать на расстояние где-то до 10 метров. Вот. Если без этой системы такой демонтаж, переезд и монтаж будет примерно 5-7 суток осуществляться. То есть 7-10 раз она позволяет ускорить. То есть в течение года буровые компании достаточно большое количество денег экономят при использовании вот этой системы. Идел-Нефтимаш йәмғиәтендә етештерелгән ҡорамалдың автоматлаштырыу һәм блок модуль компоновка сараларын ҡулланыу иҫәбенә бер скважинаны төҙөү 3-5 көнгә тиҙләтелә. Ҡорамалды файҙаланыу кәмендә 15 йылға иҫәпләнгән. Предприятие әлеге көндә скважиналарҙы быраулау өсөн йөк күтәреүсәнлеге 270 тонна булған мобиль быраулау ҡулайламаһы производствоһында яйға һалған. Уның быраулау тәрәнлеге 5 километрға тиклем етә. Предприятие етәкселәренең ниәттәре ҙур. Йыл аҙағына тиклем йөк күтәреүсәнлеге 300 тонналы ҡулайламаға конструкторлык документацияһын әҙерләүҙе һәм уны 2022 йылда етештерә башлауҙы маҡсат итеп ҡуйған. Хәнә Маҡсутова, Айгөл Яҡупова, Арсен Рахманғолов, Ишимбай хәбәрҙәре.
Ишембай районы хужалыктарында урып йыю эшләре тулы көскә бара. Авыл хужалыгында тир тегүселәр өчен ел еңелдән булманы. Ул үзенең корылыгы менән һынаны. Шулай да уңыш зарланырлык түгел. Хужалыктарда һәр гектардан уңыш 25 центнер тәшкил итә. Район буенча ужым культуралары 70% майданда йыеп алынган. Гектар кыйммәте уртаса 22 центнер. Тулырак Хәнә Максутова сюжетында. Руслан Иманқулов механизатор булып, авыл хужалыгында 2018 елдан бирле эшләй. 13 яшьтән тракторга ултырдым. Күршебайык авылының тракторчылары менән иртән-иртүк басуга сыгып китәйнем дә, төн иткәнсе улар менән эшләйнем. Минең олатаем колхозда баш механик булып эшләне, атаем да механизатор ине. Ер эшен яратуым улардан килгәндер, ди ул. В нашей профессии нету графика. Если погода стоит, то надо работать. А если дожди зимой, то зимой, наверное, будем отдыхать и во время дождей. А так дома сидеть, до 5 до 7 работать и домой, это уже не сельское хозяйство. Как бы земля любит тружеников, кто работает, ленивых земля не любит. Район буенча ужым культуралары 70% майданда иеп алынган. Заман сайы хәзерләндерелгән комбайндар басуда иңләй. Ишембай районында ужым культуралары угу өстендә бара. Әлеге вакытта 36 комбайн эшләй Ишембай районы буенча. Был хозяйстволар крестьян хужалыгы Привалов да 6 комбайн эшләй. Урак эшләре менән бер рәттән басударда халамды прислау һәм уны фермага ташу да оештырылган. Уңыш нигезе тынгыһыз хезмәт. Барлык агротехник сараларда түвәл үтәү, оешканлык, эшчәннәрнең үз шөгыльенә яваплы каравы, тиешле һөдемдәге өлгәшергә мөмкинлек бирер һәм иген культураларын йыю уңышлы тамамланыр. Хәнә Максутова, Ольга Валитова, Арсен Рахманголов, Ишембай хәбәрләре. Укытучы һөнәре авыр, яуаплы, иң изге һәм мәрхәмәтле һөнәрләрнең береһе. Балалар белән уртак тел таба белгәндәр генә ошо һөнәрне хайлайдардыр. Шундайдарның береһе ошо көндәрдә үзенең 95 яшьлек күркәм юбилеен билдәләгән Мәрьям Исәнова. Табигатьтең гүзәл миешенә һыйынып кына ултырган Ишембай районы Хайран авылында туып үткән, авырлыктарга, һынаударга бирешмәй, бар гомерен фидакар хезмәттә үткәреп, тормыш юлын лаеклы үтеп, тырыш, ил һөяр балалар үстергән Мәрьям Исәнова 25 июльдә 95 яшьлек олы юбилеен билдәләне. Башлангыч белемдә Хайран Өткөл авылында ала, 10 класты Макар урта мәктәбендә тәмамлай. 1942 елда Хайран мәктәбе директорының үтенеше буенча яшь кенә кыз туган авылында математика укытучысы булып эш башлай. Уч вакытында эшләргә туры килде. Самый яшь кеше көнде белмәй, төнде белмәй эшләргә туры килде. Анда колхозникта булдык без. Укытучылар булдык, мәдәният хезмәткәрләре булдык. Төрле хөрәткә кереп, ошо һугышны туктату өчен бөтен көчебезне алып, авылдан укучы балалар менән bütün колхозның эшен бетердек. Һугыш вакытында балалар класска ла һимай торгайны. Һәр класста 30-40 бала укыны. Шул балалар менән ашлыгында урдык. Колхозның бар эшен алып бардык, дип хәтерләй Мәрьям Баймөхәммәд кызы. Үтә нык бәхетле яшәйм. Бәхетле картлык булды миңа. Балаларым 4, бер кызым, 3 улым бар. Һәр беренең эше бар, кайна пенсияга чыккан. Улым засоженный нефтяник эше үтмәһә, бәлки тоже эшләй. Халык хөрмәт итә атказанган укытучыны. Бу көндә район хакимияте хезмәткәрләре, хатын-кызлар советы агзалары юбилярды котларга килде. Менә әле мин ярты сәгать элегрәк килеп, шул хәтле исем китеп тыңлап утырдым. Шул тиклем олы шәхес, шул тиклем үз акылыгызда хәгыд. Аллаһ Тәгалә һезгә калган гомерегезне лә, үзегезнең акылыгыз белән, үзегезнең шулай менә хәтлем балаларыгыз белән, бәхетегез белән, һаулыгыгыз белән тигез генә итеп яшәргә Ходай насыйп итсен. Яхшы һүзгә надыгы, иң әйбәте яхшы һүзгә җитмәй. Шуның белән бер-берегезне иптәшләргә бер-берегезне күңелен табып кына яшәргә тырышыгыз, матур итеп. Әз гомер үтәлә китә. Менә әле мин нәтем үткән гомер белгә үткән вакытта түгел, кабат әйләнеп карап торам шуңа. Барыгыз да
Матур итеп яшәү, матур итеп эшләргә тырышыгыз. Балаларының тырыш, ихтирамлы, мәрхәмәтле булуларына, матур итеп етеш дөнья көтүләренә, 11 ейән-ейәнсәренең уңыштарына һәм 18 бүлә-бүләсәләренең нисек үсүен күрә алуына һөенеп гомер кисерә хөрмәтле укытучы. Хәнә Максутова, Рафаил Нусратуллин, Ишембай хәбәрләре. Мул уңыш осыры етті. Бақсала яшелсә, емеш еләк өлгерә. Улардың барыһында әлеге килеш кышкылыкка хаклау мөмкин түгел. Абына Рита Хазиева ямьле яйдың тәмен хаклап калу серен белә. Уңган хужабикә менән безнең иҗади төркем танышып кайтты. Рита Хазиева бар гомерен медицинага багышлаган. 30 ел буе табиб-педиатр булып эшләй. Хәзер инде хаклы ялда. Яйын рәхәтләнеп бакса үстерә, еләк емеш сәсә. Быел иптәшем белән рәхәтләнеп емешләр үстердек. Кешеләр әйтә, безнең помидор күз тимәһен, прямо уңды инде. Кыяр бик уңды, еләкләр бик уңды. Аллага шөкер. Отдельно торган мунсавыт бар. Мунса ягавыт. Мунса бит ул бик полезный нәмәкәй. Савынавыт, эшләйбет, инада көнне 2 мәртәбә ягавыт. Газовый плита бар, тәмне иттереп ашлар бешерәбет, сәйләр кайнатабыт. Быел һауган бик уңды. Кругом инде, кругом. Хәзер менә кадыл сөгөлдер етеп килә, кишерләр үтә, варенье бик күп кайнаттык. Уңган хужабикә үзенең баксаһында бына шундай помидорлар үстергән. Бына был бер генә помидорның авырлыгы 1 килограммга якын. Баксамда карагат ишелеп уңды ди ул. Карагаттан 5 минут исендә кайнатма яһау сәрдәрендә асып бирде. 15 стакан тулыр-тулмас шәкәр алабыз. 10 стакан тазартылган кипкән карагат еләге, 5 стакан һау. Шуны болгатабыз. Шәкәр эреңкрәгәс, кайнай башлагас 5 минут кайнатабыз да һүндерәбез. Кискә тиклем тора. Кис көне тагы 5 минут кына шайтып кайнатабыз да, ябабыз да куябыз. Желеобразный бик тәмле варенье килеп сыга. Рита Хазиева өчен бакса эше һәм уның уңышын йыйып алу зур куаныч кына килтерә. Киләһе елларда ла ул яшелсә сортларын яңа арттырырга һәм тозлау усулдарын төрләндерергә теләй. Хәнә Максутова, Рафаил Нусратуллин, Ишембай хәбәрләре. Ошының менән яңлыктар сыгарылышы тамам. Студияла мин Лилия Әделбаева булдым. Безнең барлык яңлыктар сыгарылыштарын һәм сюжеттарды бәйләнештә Инстаграмда һәм Ишембай ТВ YouTube каналында карап барыгыз. Һеҙҙең менән хушлашам, һау булыгыз. Выставка продажи товаров из Индии, косметика, аюрведа, палантины из кашемира, домашний текстиль, чай, рис, специи и многое другое. Ждем вас с 1 по 14 августа с 10 до 20 часов по адресу город Ишимбай, улица Стахановская, дом 35, торговый центр «Лето».